Hello guys, welcome back to thay chama.ni blog. Hingke nok saya jara kena tong di tini tas kena thay sai phung nong pra tak sana musuk za thik sari no. Tak saya bari si kulum tina kholjak sang sing charang ma thay chuk sana ke birat interest no. Nok sai ni wise strike ni di sang sing charang ma thay chuk sa ar jor moja. Hingke tabok bisi kok se goi sai phung jalai sinai nong no. 사람 거라면 대죽사 खाई लक्ष्य पूरा फन से फटंग फन अच्छा हमको सिखा रिया है no was es sai ni di pertas ke masuk katang masuk hubin cikon lo salam just tung asuna sari hingkai please nok ano kya support khai bedi ani youtube bo channel tongo bathangsa channel ang lingra jak saka go nayoi bising ta habai thangai link ta habai thangai direct subscriber khai di sati hungai obo kai je subscriber khajarok sati hungai like khai di te bosta kane subscriber khai di jatno hambai